Bilandi ya DRTV International, bakunja luzole mbote, mbote na konso kisika beno kele, bansangu na beto na bukufi. Bilumbu me bikana kaka ya kutanga samu ti balongoki ya lukolo Complexe scolaire Révolution Gompolu banda kulongoka ndinga ya ba Chinois. Nyonso na manima ya binyemo yina kwizaka kutulama na mikanda kati ya bantwadisi ya lukolo ya Chine ba me bokila Henan Experimental High School na bayina ya Complexe scolaire Révolution Gompo Onilu. Samu na kupesa bansangu na yina me tadila ba épidémie na insi ya Congo, ministère ya mavimpi, kintwadi na OMS kusimbisaka mokembo kilumbu ya lundi samu na kuzaba mutindu ya kusadila kisalulu ba me bokila EWAS. Swaliswali beto ke zaba kukota na yina me kutadila inda bansangu ya beto, ni na kubanda na nsangu yina kinkunku yina ke landilaka mambu ya bana ya lukolo, mu zola kutubila baluve ya bana ya lukolo, ya vanda ya bana ya lukolo ya fioti pe ya nene, na bukufi ba ke kubokilaka yawu MEC, ba yayi ke na kulandilaka kisalu na bawu ya kwendaka kuvwandisa babilo na balukolo ya mbanza kimfumu Brazzaville. Na lumbu ya lundi, ba yayi vandaka na lukolo ba me kubokila Thomas Sankara, samu na kwenda kuvwandisa pe bilo ya bawu kuna. Mosi na beto Armand Nsanza vandaka mbangi na beto kuna, yandi kwizaka kutamba kinzonzolo na yandi na mosi ni kuzwaka sika na mokembo ya beto ke zaba kulanda na yandi. Beto kele awa samu na kudéfendre ba droit ya ba élèves, samu na milieu ya l'école. Pour ne pas que ba se laisser na ba violence, ba se laisser na ba problème pa ke sala que ba élèves puissent se décogner na milieu ya l'école, ba viol, ba menaces, ba l'autre là, ba poursuite là, ya ba professeurs na ba élèves. Beto ke samu na kuretenir l'autre là, mouvement ya ba élèves, surtout ba jeunes filles, ba ke se laisser trop na ba violence pa ke. Donc, ba kento ke trop exposé. Ba kento, donc, beto ke la samu na kuformer, na kumonter mwa quelque chose ke vanda solide, samu na milieu ya ba kento. Na kuplacer place ya ba kento na milieu ya l'école, na kudéfendre ba cause ya bawu. Beto me kwiza awa na Thomas Sankara, samu na kumonter bureau ya bawu. Na bamfumu ya l'autre là, ya bureau national. Kaka na yina me kutadila lumbu ya lundi, pe ba kwizaka kutula binyemo na mukanda na yina me kutadila diambu ya kulongoka ndinga ya Kichinois. Kuna pe ya tilika na kutalaka ti ya kele dikabu mosi yina ba me kwiza kupesa na insi ya Congo, kasi beto ke zaba wapi lukolo ke kwiza kuzwa dikabu yayi na yina me kutadila kulongoka ndinga ya Chinois pe banani me kupesa dikabu yayi. Dad Chum. Na bilumbu ke na kwiza, balongoki ya lukolo ya malongi ya mbatukulu pe ya kati-kati, Complexe scolaire Révolution Gompo Onilu, ke banda kulongoka ndinga ya ba Chinois. Nsangu yayi kupesamaka kilumbu ya lundi na ntangu bantwadisi ya lukolo Henan Experimental High School ya insi ya Chine kwizaka kutula binyemo na mikanda na bayina ya Complexe scolaire Révolution Gompo Onilu. Inswa kupesamaka kuna na Wang Shushan, ntwadisi ya nkangu yayi, na kuyambisa babuku mpe bisalulu ya mutindu na mutindu, yina ke pesa inswa na balongoki na kulongoka ndinga ya ba Chinois na mutindu me fwanana. Ya kele ni Adolphe Mbuma, bantwadisi ya inzo ya kisalu ya ministère ke talaka mambu ya malongi ya mbatukulu mpe ya kati-kati, kuyambaka bisalulu yayi, yina ke pesa inswa samu na mfungukulu ya classe ba me bokila Confucius, samu na ndongokolo ya ndinga ya ba Chinois. Kaka na mokembo yayi, ntwadisi ya Complexe scolaire Révolution Gompo Onilu kutondaka dikabu yayi wapi ke pesa inswa na balongoki ya lukolo ya yandi na kulongoka ndinga ya ba Chinois na mutindu ya mbote. Mokembo yayi kusukaka na kubuminaka ba classe ya Complexe scolaire Révolution Gompo Onilu. Na kubika date ntsumu, beto ke zaba kubokila Claude Nardi, yina ke zaba kupesa beto nsangu na yina me kutalila insi ya Congo, yina me kwiza kuzwa kisalulu mosi yina ba me kubokila EWAR. Ya kele kisalulu mosi yina ke zaba kupesa bansangu na yina me kutalila bimbevo yina ke kubasikaka na bantangu, pamba ve ya kele bimbevo yina ke kubasikaka pe ke kukwendaka. Samu na kuzaba wapi mutindu ba ke banda kupesila bansangu ya bimbevo yayi na kati ya kizunga nyonso, to na kati ya bizunga nyonso, beto ke zaba kulanda beno Claude Nardi. Katuka ngonda ya 11 mvula yina me kuluta, insi ya Congo tulaka na sika kisalulu mosi yina ba me kubokila EWARS, samu na kuzwa kupesa bansangu ya konso ntangu na bizunga nyonso na yina me kutadila bimbevo yina ke kwendaka pe kuvutuka, beto me kutuba ba épidémies. Na nsalulu yayi malembe malembe fwana kuyala insi nyonso na nzila ya kisalulu yina ba me kubokila EWARS. Ni na yau, na ngolo ya ministère ya mavimpi na lusadusu ya OMS, me kusimbama lukutakanu ya kundima nsalulu pe ntambusulu ya bansangu nyonso na nzila ya EWARS, samu na kuzwa na mbangu nyonso nsangu yina me kutadila bimbevo to ba épidémies na nzila ya ntambusulu ya mbote. Lukutakanu yayi yina me kwiza kuvukisa bantwadisi na mambu me tadila mavimpi ya bizunga nyonso ya Congo, bayina ke pesana to kusobasana bangindu na mambu ya kinzi, wapi mutindu ya kusala na kutalaka ti kiyeko kele ni ya bau. Samu na kuvanda na mukanda to document mosi ya ntambusulu ya bansangu ya kukaya meso samu na kimbevo yina lenda kukota na kati ya insi ya Congo to ba épidémies. Na kufungulaka lukutakanu yayi, Florent Balandamio, yina kele mfumu ya bisalu kuna na ministère ke talaka mambu ya mavimpi, kwizaka kulomba na ba participants to bayina me kubakama na lukutakanu na kutula mayela ya bau na kati ya bisalu yayi, na kutalaka ti mikwamusu ke kubwaka konso bantangu na kati ya insi ya Congo mutindu ba catastrophes naturelles. Na lweko ya Raymond Nkele, yandi kele docteur, kitindi ya kimonikisi ya OMS ti kikunku ke sala nyonso ya OMS samu na kutatamana na kupesa lusadusu samu ti ya kele ni kiyeko ya yandi. Samu na luzabu ya beno, nsalulu ya EWARS me kotaka imeni na bainsi mutindu Tchad, RDC, Éthiopie, na kutanga kaka yina sika ke kubwabanaka mpe na ba épidémies ya mutindu na mutindu. Ya tieleka Claude Nardi na kubika nsangu ya EWARS, beto ke zaba kubika nge ve, samu ti kaka ni nge mpe muntu ke zaba kupesila beto nsangu na yina me kutadila kizunga ya Afrika yina me kwiza kukembela lumbu ya mbala ya 29 na yina me kutadila diambu ya lutangusu. Pamba ve diambu ya lutangusu ya kele diambu mosi ba fwana kukaya meso samu na kuzaba lutangu ya bantu, ya vanda bantu yina kele awa na nzetelo mpe bantu yina kele na kuzingaka. Pamba ve ya ke kusalaka ti ba zaba kuzwa banzengolo ya mbote. Na kutalaka mutindu lukutakanu ya kwizaka kufunguka na lumbu ya lundi, mambu mingi ba kwizaka kutala kuna, diambu ba kwizaka kufiongonina mpe kundima, beto ke zaba kulandeno ya. Bantu nyonso kele na nkinzi, lutangusu ya mbote samu na ntwadusulu ya mbote ya bantu ke bikaka bainsi ya bau na bungolo kati ya bainsi ya Afrika. Ni na kileso yayi, bainsi ya Afrika me kwiza kukembela lumbu ya mbala 29, wapi lumbu me zabana samu na lutangusu to ba statistiques, lendi awa na mbanza kimfumu Brazzaville. Ya me kwiza kusalama na mbundani ya bikunku ya Mutuation ke salaka kintwadi, bayina me kusobasana luzabu samu na kilumbu yayi. Lutangusu me zabana mutindu kisalulu na nzila ya kukongola bansangu, kufiongonina yau na kutanga kaka yina, samu ti bantu kuvisa yau bisika nyonso yina bayikele. Lutangusu ke pesaka mpe mayela samu na kubaka banzengolo ya mbote. Na lweko ya tata Stephen Joyce Yoka Ikombo, kalaka na mambu me tadila lutangusu, na manima ya kuzonzila na kileso ya fioti ti lutangusu kisalulu ke pesaka ngolo ya kuzwa banzengolo ya mbote, kele na kuzabisaka to me kupesa kinzi ya lutangusu. Ni kuna tata Denis Emmanuel Kengo Poko, yandi ya kele ntwadisi ya bisalu kuna na ministère ya matadi ya ntalu, me kwiza kubangula ti lutangusu ke pesaka kusadilaka inswa samu na kuzwa banzengolo ya bisalu kele na kulombaka mayela pe ya kusalama na mbangu nyonso na yina me kutadila bisalu ya nene pe luzingu ya bantu samu na kukota na ba ODD. Beno fwana simba kaka ti, kati ya kilumbu yayi ya mbala 29 ya bisalu me kutadila statistique kati ya bainsi ya Afrika. E ni na kupesa na baluyalu, bamvwama, bantu ke salaka nsosolo kuzimana ve bilongoki, bansangu ya mbote yina me kufwanakana. Matondo na nge Claude Nardi na nsangu yayi. Ni na kuluta na mbala yayi na nsangu ya kusika. Kana muntu me kusala mbote ba fwana kusika. Pamba ve, bana lukolo yina kulongokaka, bayina me kuzwa mapolomi, pe bayina me kusala mbote kulutila bampangi kuna na lukolo ya nene ba me kubokila CEREC SCOM, bayina ba me kwiza kuzwa dikabu ya kuzwa bourse, pe ba kwizaka kuzwa mapolomi. Samu na kuzaba lutangu ya bayina me kwiza kuzwa mapolomi, pe banani me kuzwa bourse, wapi ngolo ba me kusala samu na kuzwa bourse ya bawu, pe wapi mutindu ba fwana kusala ti nge kuzwa bourse. Nyonso na Dutch Nchumu. Konso ngonda, lukolo ya nene CEREC ISCOM ke simbisaka manaka ya kupesa ba bourse na balongoki ya yandi bayina me kusala mbote na manima ya concours. Wapi concours ke pesaka inswa na balongoki yina me kusala mbote na kufuta diaka ve mbongo na inda ya bayimvu tatu na lukolo beto me kutangila beno. Na kilumbu ya sabala yayi, lukolo yayi kusimbisaka manaka yango. Wapi kisika ba kwizaka kupesa maplome na balongoki tatu bayina kunungaka na concours yango ya mbala zole na yina me tadila imvu 2019-2020. Pascal Mayindu, mosi kalaka na lukolo ya nene CEREC ISCOM, kupesaka mabanza ya yandi samu na manaka yayi. Bon, beto me kusala concours yayi samu ti beto me kutala ke bwala ke na mpasi. Bwala ke na mpasi, beto lenda kusala ve, beto ke privé. Beto lenda kusala ve ke ya bana formation gratuite. Mais beto zola aider ba parents yina ke futaka l'école ya bana l'école awa. Donc, kana mwana yina ke na mayela, beto me retenir yandi à travers examen beto me kusala, samu ti yandi kulutisa mvula 3 na bayina ke na première année, mvula 2 na ba deuxième année, et mvula 1 na ba troisième année, yandi ke kufuta ata kima mosi ve. Vous voyez que si mwana ke na première année, na kumanisa formation na troisième année, beno calculer mbongo ya ke sala ba millions. Et ba millions, donc ba parents ke kubénéficier, au lieu ba kufuta na l'école, ba ke futa diaka ve, l'école muntu ke baka en charge ya scolarité ya bana ya bawu. Inswa kupesamaka mpe na bayina me kununga na concours yayi na kulakisa nsayi ya bawu. Mu ke na vrai kilengi. Donc, na concours me participer, me kuzwa yawu, mu vani, donc mu na croire ve que mu ke obtenir parmi bantu ba me zwa, quoi. Bon, mu ke zona bayina me participer na concours, ba me zwa ve, ba bika kubaisser maboko, mais ba continuer kaka. Mu ke zona bawu ya ke réel, ba kwiza s'inscrire na CEREC SCOM, ya ke na suivi mosi ya bien, donc ba kwiza. Kati ya ba matière ba ke salaka na concours yayi, beto lenda kutanga psychotechnique, français, bwela mpe culture générale. Manaka yayi ke zaba kulandama na ngonda ya décembre. Samu na luzabu ya beno, beno simba kaka ti lukolo yayi me katuka kupesa bana yina me kusala mbote na concours lusadusu. Beto ke zaba kusukisa bansangu na beto ni na kuluta na nsangu ya bansaka. Na bansaka, mutindu beno mosi beno me kuzaba ti insi ya Congo, na ntangu ba kukwendaka kuna na insi ya Sénégal, insi ya Congo kwizaka kubwa. Bana ya insi ya Congo vandaka na mansangasa. Mansangasa yayi, kaka ekipe ya insi ya Congo, Diable Rouge, me kwiza kukatula mansangasa yayi na kwiza kupesa kilengi na bana ya insi. Pamba ve na bansaka ya bawu yina ba kwizaka kubula awa na insi ya Congo, ya vandaka kuna na nganda ya bansaka ya Alphonse Massamba-Débat, bayayi ba kwizaka kununga na makongo tatu. Wapi mutindu bansaka yayi kulutilaka? Dutch Nchumu. Na manima ya ya kubwa na ntwala ya ba Lions de la Teranga ya Sénégal na makongo zole, ba Diables Rouges ya Congo kwizaka diaka kupesa nsayi na ba supporters ya Congo. Ya vwandiki kilumbu ya dimanche na ntangu ba kwizaka kununga na ntwala ya équipe ya Guinée-Bissau na makongo tatu samu na Congo, pe kima mosi ve samu na Guinée-Bissau. Dikongo ya ntete kutulamaka na Prince Vini Ibarra na miniti ya 10 ya kitini ya ntete to première période. Na kitini ya zole to deuxième période, ya kele ni Silver Ngamvula kwizaka kutula diaka dikongo ya zole. Ba miniti kulutaka 60 na ntangu ba Diables Rouges kwizaka diaka kutula dikongo ya tatu pe ya mansukina. Na manima ya nungunu ya nsaka yayi, ba Diables Rouges me kuma na mulonga ya zole na 3 points na manima ya insi ya Sénégal. Guinée-Bissau kele na mulonga ya tatu pe na 3 points. Équipe ya l'Eswatini kele na mulonga ya iya ya groupe I. Ni na nsangu ya mbote ya kitoko ya beto me kwiza kusukisa bansangu nyonso yina beto vandaka na yawu. Beno sima kaka ti na nzila ya masini, mu ke na Vilpion Kenzo, pe na manima bisesi ni Kingolo, yandi muntu me kusimba caméra. Lusadusu mu kwizaka kuzwa ni ya Dacha Chumu. Beno bikana mbote.